Who be that? Bros, good afternoon. Good afternoon. Wetin? I wan share the word of God with you. Abeg, I no get time for that one now. Abeg, at all. I no get time. Bros, no just take 15 minutes. Oh. I want to share the word of God with you. Okay, I dey come, I dey come, I dey come. Just give me a minute. Okay. Bros, see the word of God, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son to die for us, me and you. So, the things we know say we dey do, the things we know say no good, we will change from am. Okay. Jesus Christ come this world, come die for us. The cross of Calvary, they beat am, they lie for him head, they do all the bad bad thing for him head. Ah, God, the thing was so painful. Then Jesus come die, come shed blood in the cross of Calvary for us. That make anyone wey commit sin, use him mind take ask of forgiveness, God go accept am, God go forgive am. This man! God go forgive am well. You understand? So we need to change. We need to surrender to Christ. We need to give our lives to Christ. We need to change for all those bad things wey we dey do. You understand, bros? So according to John 3:16, na wetin he talk for the word of God. So make we just change, give our lives to Christ. As God die, as Jesus Christ come die for the cross of Calvary because of our sin, make we change, make we change our life. You understand? Change the ways. Na preaching I dey preach. Come here. So change the ways of bad bad things. Make I join una now. Sikodo! Elderly person wan sit down here, you still dey there. Iye, space no dey there. Which space? Na you wan tell me where I go sit down? You no fit just sit down there. You no fit sit down there. Don do. Na where I like I sit down so. Okay. Person no just fit get peace. No. Word of God, na one person dem dey preach am to. No now. Wetin come still dey vex you now? I say I wan join you share word of God. But place dey there wey you for fit sit down. Na where I like e be this now. Don do now. Even though say na your parlour I come, you no go get up make elderly person sit down. Iye don. Pay this, pay this, pay this. Just carry the word of God, carry am, just carry am make you dey go now. Eh? Every time you sapolo, you sapolo, you sapolo. Person no fit just drink water drop cup. I no understand you. If person talk now, you dey use your children make the cultist say threaten person. Na only you wan born cultist. Abeg carry the word dey go now. Una come now. Dey come. Leave am make dey go. Bad thing dey the one wey I do so. Say I come out say I see am say you dey preach God, word of God. I say okay make I join, listen to gospel. You see am? Leave am make dey go. Wetin dey him mind sef in here? No be word wey the person dey preach you. Na person wey dey preach dey him eye. Iya, you say no. You no know old something. Boys go come the compound say dem wan preach give am. E no go come out for inside house. Eh? If e see am say na girl, e go carry first. I see as e sit down near you, bumper to bumper, to pair like say na magnet and iron. Eh. Na word of God I come preach am. Me no nia, I know say that one na maybe you carry am for mind say you wan come preach word of God. But whether you carry another thing for mind nia, I no know. But old something, that one wey you see so nia, na bad person. Church e no dey go. Another thing na im dey im mind. Iye im dey listen. You come sit down for center. You come nene me, nene me. I don preach to am, sha. E no go hear. E father na pastor o. Eh? On Sunday, other person go go church, e no go go. Go dey smoke Morocco inside house. Morocco? All compound go full smoke, smoke. If you see igbo wey old something dey smoke, e be like omomo leg. Eh? Photo. Ha! Na rescue sef me sef come rescue you. I old something dey here now nia. Another thing you dey target. Eh? Before you know now nia, your junction box e go enter. God forbid. No be juju be that. No problem. Yeah, since you don already dey here now, make I just preach for you. No worry, my dear, I be deacon for my church. Yeah, no me. I say I be deacon for church nia. You know me. This small pikin wan tell me for inside Bible. Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Yeah, repent o. Repent. No be you go first repent. Person wey dey go do evangelism for person, see trouser wey e put for waist, all shape e dey show. Enter old something and na e knack you belle. Na another thing you come dey. Sad person be. Nyama nyama.